Hello guys! Kumusta na kayu dyan? Sana na nasa mabuti kayung kalagayan. Kapampangan na ka mu. O, sige, Kapampangan na mu kasi. O, sige. O, nanu ing topic mu ngeni? Ing topic tamu ngeni, ita mu ing manimunang vlogger, tambay. Vlogger na nakamulala. Makamulala maghapon, biru mu yun. Pag ganun, tingin-tingin sa paligid, nagmamasid sa mga dumadaan. Tapos kikilatisan na rin anggang dadalan king kaya, ba, bibilang mu rin dadalan. Ne, tapos, abang makalukluk ka, kaki meng saslag ing aldo, lulbug ing aldo. Ne? O, ikayu, kumusta ko ken? Kumusta ing kekayung kabilyan ken? O. Kumusta ing kaya, aldo-aldong pamibie-bie? Batyan. O, o, ninung bisa magpa-shout out ken? Sana maging viral ing vlog da ring tambay. Basahin mu rin ing tambay. Kaya yung bano, nanu ing kekang kalungkutan, maglinis ka, pati ngapun, aldo-aldo, makanita ing gagawan. Kasi dapat ita gagawan e. Gagawa ta. Papunas-punas. Papunas-punas, mamalengke, magluto, maglinis, tapos maglakad-lakad neng abak. Tapos keng kakalakad mu, minsan makadekwa ka pa kareng mami. Napun ne, napun pa mu ita ne. Meka, linabas ku mu kareta magsumba, sabi ku ne, adi na nakung madagul a bangus. Dota. Madam. E, aduang oras a ulam, madam, e. Aduang oras miyang ulam ing madagul a bangus. Salamat, Madam Lota. Shout out, Madam Lota. Sana ya kasasawang mami. Siyempre, reng kai, panenayan mi la reng laging mami ing ayuda. Ayuda keng bayu, ayuda kareng kapatad. O? Kapna mu naman, mangaswerte na ring kapatad tamu, ampong pinsan tamu. Tang magkakabaryo kamung kababayan na maswerte ampong kamag-anak. Ne? Milabas ka. Milalabas ka keng bana kai. Gaya ka man niya, didinan da na ka man e. Ano ka magtagid, ah? Padalan-dalan ka, pag charming-charming ka, tapos biglang dinan da ka. Ne. I Tita Lucia biasang magkai. Magpa-charming. Sabi ku karin, magpa-charming ka karin. Aldo-aldo mu ta. Aldo-aldo ing Madam Aramina. Makasindi ya kanyan. Pota ya limang makasindi. Sabi nila. Ano yata?